¿Alguien ordenó 2 chicos muertos? ¿Cómo lo hiciste? Oye, estoy confundido. ¿Es un final triste o un final feliz? Es un final y basta. ¿Qué dices? ¿Quieres probar la derrota? ¿A dónde crees que vas? ¡Ven acá! A eso le digo, poner la basura en su lugar. A partir de ahora, estás solo. ¿A que no? ¿A que sí? ¡Que no! Así que te gustan las roscas, ¿no? Bueno, cómete todas las roscas del mundo, ¿eh? A ver, ¿qué pasó? ¡Mis ojos, mis ojos! ¡Acércate, viejo! ¡Acércate! Admiro a los soldados con iniciativa. ¡Lo hice! ¿Alguien vio eso? ¿Alguien? Amenaza alienígena aplastada. De nada. Aniquilación civilizada. March, el niño podría estar aprendiendo nuevas habilidades. ¿Cómo puedo describirles el olor por aquí? Apesta a inmundicia, enfermedad y a muerte segura. Apúntele bien. Así que, ¿ganamos? Sí, me alegra haber vivido para ver este día. ¡Asombroso! ¡Ay! ¿Cómo pudiste creer que un ataque tan débil podría derrotar al emperador del universo? Con honor, hasta el final. ¡Corre, Eddie, corre! Creo que tenemos a la primera víctima. ¿Qué? ¿Estás retándome? Vamos a ver dónde hay fantasmas. Tienes que poner este efecto y luego mirar hacia todo loco en Chetumare. ¡Ay! ¡Ay! No es hora de pensar, es hora de correr. ¡Esto es una porquería! ¡Oh, por Dios, tengo miedo! Estoy bien, viejo. Deja que me reponga y vas a ver, maldito. ¿De acuerdo? Ahora vamos. Empiece la cacería. ¿Quieres que me ponga rudo, eh? Solo son un montón de mansitos. Tengo una idea. ¡Toma esto! ¡Tú te lo buscaste! A salvo. Eso sí funcionó. Estuvo cerca. Ahora me quito el sombrero. Una leyenda frente a otra. ¡Ven acá, maldito huevo! Ven, acércate, que te estoy esperando. Why are you running? Why are you running? ¡Wow! ¡Eso fue increíble! Pudiste acabar con una bestia peligrosa tú solo. ¿Y cómo olvidarme del niño rata? Niño rata, eso ofende, viejo. Ya basta, por favor, ya basta.